वलक्षश्रीर्वृक्षाधिपशिशुसदृक्षैस्तव नखैः जिघृक्षुर्दक्षत्वं सरसिरुहभिक्षुत्वकरणे क्षणान्मे कामाक्षि क्षपितभवसङ्क्षोभगरिमा वचो वैचक्षण्यञ्चरणयुगली पक्ष्मलयतात्. Valakshashrihi is a compound word. Ksha is Mahapranah. Visarga changes to Repha. Rikshadhipa Shishusadrikshaihi. Rikshadhipa Shishusadrikshaihi is a compound word. Dha is Mahapranah and Ksha is also Mahapranah. Valakshashrir Rikshadhipa Shishusadrikshaihi because of Sandhi. Visarga changes to S. Tava. Rikshadhipa Shishusadrikshaihi because of Sandhi. Nakhaihi Kha is Mahapranah. Jighrkshuhu Gha is Mahapranah. Visarga changes to Repha. Dakshatvam Ksha is Mahapranah. Jighrkshur Dakshatvam because of Sandhi. Sarasiruha Bhikshutva Karane altogether is a compound word. Bha is Mahapranah. Valakshashrir Rikshadhipa Shishusadrikshaihi Nakhaihi Jighrkshur Dakshatvam Sarasiruha Bhikshutva Karane. Kshanat tu changes to nu because of Sandhi. Me Kshanan me because of Sandhi. Kamakshi Kshapita Bhava Sankshobha Garima is a compound word. Bhava Bha Sankshobha Ksha and Bhar Mahapranaha. Vacho Vaichakshanyam is a compound word. Ksha Mahapranaha. Charana Yugali is a compound word. Vacho Vaichakshanyam Charana Yugali because of Sandhi. Anuswara changes to new there. Pakshmalayatat Kshananme Kamakshi Kshapita Bhava Sankshobha Garima Vacho Vaichakshanyam Charana Yugali Pakshmalayatat. Valakshashrir Rikshadhipashishusadrikshaihi nakhaihi Jighrkshurdakshatvam sarasiruha bhikshutvakarane Kshananme kamakshi kshapita bhava sankshobhagarima Vacho vaichakshanyam charanayugali pakshmalayatat. Samantat kamakshi kshatatimirā santana subhagan anantabhirbhabhirdinamanu digantan virachayan ahantaya hanta mama jadimadantavалaharihi vibhintam santapantava charanachintamanirasau. Samantat kamakshi e short there. Kshatatimirā santana subhagan is a compound word. Ksha and Bhar Mahapranaha. Anantabhihi Bhas Mahapranaha. Visarga changes to Repha. Bhabhihi both Bhas Mahapranaha. Visarga changes to Repha. Dinamanu. Anantabhir Dinamanu. Digantan Virachayan. Digantan is a compound word. Samantat Kamakshi Kshatatimirā santana subhagan anantabhirbhabhirdinamanu digantan virachayan. Ahantayaha visarga is dropped because of Sandhi. Hanta mama jadima dantavala harihi is a compound word. Vibhintam bhas mahapranaha. Santapam tava santapantava because of Sandhi. Anuswara changes to nu there. Charana chintamanihi is a compound word. Visarga changes to Repha. Asau. Charana chintamani rasau because of Sandhi. Ahantaya hanta mama jadimadantavala harihi vibhintam santapantava charana chintamani rasau. Samantat kamakshi kshatatimirā santana subhagan anantabhirbhabhirdinamanu digantan virachayan ahantaya hanta mama jadimadantavалaharihi vibhintam santapantava charanachintamanirasau.